dova. O Imam Sadik alejhi selam vakergja: Sekoja dova ačhola dži ki havaja, sa džikote na anela pe salavati upral o Muhamedi hem leskoro ehli bejti alejhim selam. El Kafi, tom 2, strana 493. Imam Sadik alejhi selam vakergja: O verniko bi mangela nijekh dova ki akaja dunjaja te na ovel prifatimi, sem te ovel prifatimi sebepi odova so ka dikhel taro šužipe e nagradakiri ko ahireti. El Kafi, tom 2, strana 491. O Imam Ali alejhi selam vakergja: Najmanglo delo ko vozvišimo Allah ki akaja dunja i tani i dova, a najšukar ibadeti o česnost. Biharil Envar, tom 93, strana 295. Ebu Basir hem Muhammed ibn Muslim prenesinena taro Imam Sadik alejhi selam, vakergja: Prenesingja mange mo dad taro mo papo, a ov taro leskere dada, deka o Imam Ali alejhi selam sikavindor pe sledbenikon vakergja: O vudar e havajakoro phravgjola ko pandž slučaja. Keda dela bršim, ko vakti taro džihad, ko vakti ezaneske, ko vakti taro čitiba Kur'ani, ko pladne hem ko sabah. El Hisal, strana 302. O Imam Ali alejhi selam vakergja: Koristinen i dova ko pandž slučaja: ko vakti taro čitiba Kur'ani, ko vakti ezaneske, keda dela bršim, keda arakhena pe duj grupe spremno šahadeteske, džihadeske, hem keda kerela dova o mazlumi, se togaš čačipaske nane prepreka dži ko arši e Allaheskoro subhanehu ve teala. Biharil Envar, tom 93, strana 343. Imam Husein alejhi selam ko leskere dove ka vakerel: Ja Rab, tu sian o najpaše koles te vikinava hem sian o najbrzo kova so odazivinela pes. Rahmedžija kova oprostinela, najdarežlivo kova dela, hem najšukar šunea odole so rodela tutar. O tu rahmedžija ki akaja hem okoja dunjaja, rahmedžija ko so duj svetija. Dova Arafat. Imam Ali alejhi selam vakerela: Odova kova soj leske dende štar bukja, nane lestar javera štar čhinavde. Odova kova soj leske dendi i dova, nane lestar čhinavdo leskoro šunibe. Odova kova soj leske dendo i tevba, nane lestar čhinavdo leskoro prifatibe. Odova kova soj leske dendo te rodel oprost, nane lestar čhinavdo o oprost. Odova kova soj leske dendo te ovel zahvalno, nane lestar čhinavdo te bajron leskere blagodatija. Nehdžul Belaga, hadisi 135. Imam Sadik alejhi selam ko jekh dugačko lil ka pišinel: Ko dive e kijameteskoro, o vozvišimo Allah o dove e vernikoskere ka kerel len ko šukar delija, kola so ka bajraren leskoro mekami ko dženeti. Biharil Envar, tom 78, strana 216. Imam Sadik alejhi selam vakergja: Lečinen tumare nasvalipa dejbaja sadaka, a ciden tumendar o taksirati dovaja. El Tehzib, tom 4, strana 112. Imam Sadik alejhi selam vakergja: Rode taro Allah tire potrebe hem ov sabrlija ko rodiba. Se o Allah čačipaske mangela o upornost hem o sabri taro pire robija. Vasali Šija, tom 7, strana 60. Imam Sadik alejhi selam vakergja: Preporučinava tumenge te keren dova, se nane sredstvo so ka anel tumen paše ko Allah, sar soj i dova. El Kafi, tom 2, strana 467. O Imam Ali alejhi selam vakergja: Šaj te rode nešto, a te na dobine. Samo te bi šaj dobinea nešto, soj pošukar taro adava so rodea. Gurerul Hikam, strana 18.